Vamos a realizar la postproducción de sonido de esta secuencia en Adobe Audition. Para ello Adobe nos lo pone fácil y podemos ir de Premiere a Audition con un solo clic. Pero antes que esto, lo que vamos a ver es cómo exportar nuestro timeline en el caso de que la postproducción de sonido no la realicemos nosotros y el encargado de sonido lo vaya a realizar con otro programa como pueda ser el Pro Tools o el Cubase. Para ello, nosotros lo que tenemos que exportarle es un archivo o OMF o AAF. Ya el encargado de sonido nos dirá cuál es el que quiere. Cualquiera de los dos puede servir para llevar un timeline a un programa de sonido. Vamos a hacer un ejemplo. Vamos a exportar un OMF. Vamos a llamarlo OMF. Y aquí nos pregunta, bueno, la velocidad de muestreo, la frecuencia, la profundidad de bits y nos pregunta si queremos el audio incrustado o el audio independiente. Si le decimos audio incrustado, en el mismo archivo EMF que pasemos al de sonido, ya estarán todos los archivos de audio que están en el montaje incrustados dentro de ese archivo. Si le decimos audio independiente, tendremos que pasarle, además del archivo EMF, la carpeta con los audios para que él los vincule. Vamos a ponerlo en incrustado y le voy a decir aceptar. Me dice dónde quiero guardarlo. Tengo aquí mi carpeta, voy a guardarlo. Me aparece una información de exportación OMF. Digo aceptar. Y si vamos ahora a la carpeta donde lo he guardado, tenemos aquí nuestro archivo OMF y un documento de texto que es la información que nos aparecía antes. Voy a abrirlo en el Audition. Aunque como he dicho podemos abrirlo en cualquier secuenciador de sonido. Voy a abrirlo en Audition. Nos dice dónde creamos una nueva carpeta para guardar esos audios incrustados. Voy a poner una nueva carpeta, voy a llamar también audios OMF. Ahí la tengo, la voy a elegir. Bueno, me dice que no me ha vinculado los archivos, ahora tendría que vincularlos. Le digo aceptar y como veis aquí ya tenemos nuestro montaje tal cual. Como veis de esta forma lo que no tenemos es el vídeo, pero bueno, tendríamos que pasarle al de sonido también una exportación de nuestro vídeo a baja resolución. A baja resolución porque Audition no va a poder mover un vídeo de alta resolución, ¿no? A baja resolución, para que lo pueda mover sin problemas. Pero como veis aquí está el mismo montaje que teníamos en el Premiere, el mismo montaje de sonido. Ahora lo que tendríamos que hacer es vincular los medios. Voy al primero, le voy a decir clic con el clic derecho que quiero vincular todos los medios en conexión. Voy a la carpeta Audios OMF, selecciono el primero, le digo abrir y ya tendríamos aquí nuestro montaje. Te fuiste y todavía no. Bueno, esto lo que haríamos, como he dicho, si le tuviéramos que pasar nuestro proyecto al de sonido y fuera a trabajar en otro programa que no fuera Audition. Voy a salir. Voy a borrar lo que había hecho. Y vamos a ver ahora cómo lo llevaríamos a Audition directamente desde el Premiere. Nosotros podemos llevar solo un clip, por ejemplo voy a seleccionar este clip, puedo llevar solo este clip con botón derecho y decirle editar clip en Adobe Audition. De esta forma llevaría solo un clip para hacer una corrección concreta de este clip. Aquí lo tendríamos ya en Audition, podríamos realizar el efecto que quisiéramos y al guardar, pues ya voy a cerrar, al guardar ya lo tendríamos corregido en Premiere. Y lo que vamos a hacer nosotros es llevar todo el timeline, ¿no? Llevar toda la secuencia a Adobe Audition. Para ello, teniendo seleccionada la secuencia, vamos a ir a edición, editar Adobe Audition, secuencia. Me pide un nombre, pues le voy a dejar el mismo nombre. Donde quiero guardarlo, ya me ha creado una carpeta, como podéis ver, que se llama intercambio con Adobe Audition, de Adobe Audition. Lo dejamos en esa carpeta.
Queremos enviar toda la secuencia, etcétera. Le decimos aceptar. Y automáticamente ya tenemos aquí nuestra secuencia y también con el vídeo. Como podéis ver, tenemos aquí abajo el vídeo. Desapareciste una noche. Vamos a ver lo que nos ha guardado en la carpeta intercambio con Adobe Audition. Como vemos en esta carpeta tenemos la secuencia, tenemos aquí los audios extraídos y demás, y aquí un proyecto. Esto es como un proyecto de Premiere, pero en verdad no nos va a servir para volver a Audition a continuar con el trabajo, ¿no? Una vez si lo realizamos en varios días. Entonces lo primero que deberíamos hacer siempre sería guardar el proyecto. Voy a decirle guardar como. Vamos a poner un nombre más simple. Vamos a ponerle secuencia en Audition para aclararnos. Y la voy a guardar pues, en la misma carpeta de intercambio de Adobe con Audition. Incluso la de la secuencia. Voy a guardarla. Vale, y ahora ya sí que tendríamos aquí nuestra secuencia. Como veis, la extensión es .ssx, donde siempre podremos volver a abrirla y seguir trabajando con nuestra sesión de Audition. Lo primero que vamos a hacer es limpiar los diálogos, y el primer proceso va a ser el de reducción de ruido. Como ya sabemos, la reducción de ruido no la podemos hacer en el modo multipistas, sino que tendremos que ir a forma de onda. Así que tendremos que llevar cada uno de nuestros clips de audios a forma de onda para realizar el proceso de reducción de ruido. Voy a darle doble clic a este primero y ya lo tenemos en el forma de onda. Desapareciste una noche. Aunque he dicho que lo primero que debíamos hacer es la reducción de ruido, en este caso, en esta secuencia, como podemos ver, el sonido está grabado a un nivel muy bajo. Voy a reproducirlo y vamos a ver en el medidor por dónde está el nivel. Desapareciste una noche. Fijaros que está sobre menos 27, más o menos, cuando una grabación óptima debería haber estado sobre menos 18, tirando por ahí. Entonces, en este caso, antes de reducir el ruido, Desapareciste una noche. lo que vamos a hacer es amplificar cada uno de los clips de audio. Voy a ir a efectos y voy a decirle amplificación. Y voy a amplificarlo unos 10 dB. Ya lo tenemos ahí. Como vemos ahora, ya con un nivel más óptimo. Desapareciste una noche. Ya lo tenemos por aquí, más o menos. Y ahora sí que vamos a reducir el ruido. Para reducir el ruido, seleccionamos una zona de ruido, como es esta. Digo, efectos, reducción de ruido, capturar impresión de ruido. De esta forma le decimos que eso es ruido. Ahora puedo o no seleccionar nada o seleccionar todo, lo mismo sería, y volver a efectos, a reducción de ruido y aplicarle la reducción de ruido proceso. Vamos a escuchar. Desapareciste una noche. Te fuiste y todavía no sé por qué. Tal vez. Desapareciste una noche. Te fuiste y todavía no sé por qué. Tal vez. Desapareciste una noche. Te fuiste y todavía no sé por qué. Tal vez. Desapareciste una noche. Te fuiste y todavía no sé por qué. Bueno, por ahí lo tendríamos bien. Voy a darle a aplicar y ya tendríamos el clip. Desapareciste una noche. Te fuiste y todavía no sé por qué. Sin el ruido de fondo. Si vuelvo a multipistas, ya lo tengo aquí corregido. Desapareciste una noche. Te fuiste y todavía no. Ahora deberíamos de hacer lo mismo con cada uno de los clips que tenemos. Ya tenemos todos los clips amplificados y con la reducción de ruido, pero antes de continuar lo que vamos a hacer es renombrar cada pista de audio con lo que tenemos en ella. Entonces aquí en la primera teníamos el plano máster del chico. Pues vamos a ponerlo. Vamos a poner plano general chico.
En el segundo teníamos el plano general de la chica. Plano general chica. En la pista 3 teníamos No, no tardaré en ir. el primer plano de la chica. En la 4 Creo que no quiere. la camarera. Y en el 5 tenemos el primer plano del chico. Así ya sabemos qué es lo que tenemos en cada pista de audio. Vamos a revisar el plano general del chico, que está bastante mal. Hay muchos ruidos por ahí por el fondo. Vamos a escucharlo. Desapareciste una noche. Te fuiste y todavía no sé por qué. Tal vez me estaba escondiendo. ¿De qué? Vamos aquí. Otra ciudad con un aspecto diferente. ¿Veis? Tenemos aquí bastantes chasquidos Con un aspecto diferente. encima de la voz. Entonces, ¿qué podemos hacer? Pues lo que podríamos hacer es intentar cambiar este audio por un audio grabado en el primer plano, que creo que está mucho mejor. Entonces, vamos a ver si nos podría encajar. En este plano que está de espaldas no hay problema, porque podemos sustituirlo perfectamente, porque la boca no se la vemos. Y en este primero, Desapareciste una noche. donde sí que se ve la boca, igual podríamos tener un poco de problemas. Pero vamos a probar. Vamos a importarnos un audio desde el primer plano del chico. Que creo que era el 343. Sí, 343. Vamos a abrirlo. Aquí lo tenemos. Y vamos a crearnos una pista debajo de esta. Ahí lo tengo. Y vamos a posicionar aquí el audio nuevo. Vamos a ver dónde empieza. Voy a ponerlo en solo. Desapareciste una noche. Vale, ahí empieza a hablar. Pues vamos a recortar. Y vamos a ver si ahí nos concuerda. Voy a cortar aquí también con la cuchilla para tenerlo por separado. Y vamos a hacer el vídeo más grande. Desapareciste una noche. Desapareciste una noche. Vemos que Desapareciste una noche. nos concuerda perfectamente. Desapareciste una noche. Vamos a ver el siguiente corte. Te fuiste y todavía no sé por qué. Perfecto. Entonces, ¿qué vamos a hacer? Pues sustituir por estos clips, que tenemos mucho mejor sonido que en los anteriores. Voy a recortar aquí. Tal vez me estaba escondiendo. ¿De qué? Tal vez me estaba escondiendo. Vamos a ver el de qué. ¿De qué? Pues ahí nos queda bien también. Y ahora te encuentro aquí en otra ciudad, con un aspecto diferente. Y aquí tampoco tendríamos ningún Con un problema. aspecto diferente. Vamos a ajustarlo que quede justo donde estaba este, pero como está de espaldas no tendríamos problema ninguno.
Y ahora te encuentro aquí en otra ciudad, con un aspecto diferente. Solo necesito saber por qué desapareció. Y vamos a recortar esto también para que concuerde. Solo necesito saber por qué desapareciste. Perfecto, nos quedaría bastante bien, no se nota. Vamos a recortar ahí. Y nos cargamos el resto. Vamos a indicar aquí que esto es también del primer plano del chico. Y ya la pista... Vamos a hacer solo. Ya, incluso estos dos clips no los podríamos cargar. Y vamos a hacer la limpieza de estos clips nuevos, que deberíamos amplificarlos y reducirles el ruido. Voy a ello. Desapareciste una noche. Desapareciste. Desapareciste una noche. Desapareciste una noche. Desapareciste una noche. Bueno, voy a dejarlo ahí. Ahora, para seguir con la limpieza de los diálogos, vamos a ir utilizando la envolvente de sonido para bajar el volumen en las zonas en las que no hablan y quitar los clips en los que no hay sonido. Para ello, pues voy a ampliar la imagen y vamos a ir creando aquí puntos clave y vamos a ir bajando el sonido, ajustándolo con una especie de fundidos de entrada. Desapareciste una noche. A ver cómo nos queda. Desapareciste una noche. Vale, y vamos a ir haciendo eso con todos, además de eliminar los clips en los que no hay diálogos, como por ejemplo este. Nos lo iríamos borrando todos los clips donde no hay diálogos. Ya tenemos hechas todas las envolventes y ahora lo que vamos a aplicarle es una ecualización a cada pista. Voy a FX y lo que vamos a aplicar es una ecualización para meterle un filtro pasaltos para cortar todas las frecuencias por debajo de 100 Hz, que lo único que puede haber es ruido también. Voy a filtro y EQ, ecualizador paramétrico y vamos a aplicarle un filtro pasaltos pues sobre los 90 Hz más o menos. Ahí lo tendríamos. Y voy a aplicárselo a todas las pistas. Otra ecualización que se suele utilizar es para igualar las distintas captaciones de los micros. Como vemos, hay audios que están grabados en un plano general y otros en un primer plano. Está claro que cuando se grabó el plano general, el micrófono está mucho más alejado que cuando se grabó el primer plano. Por lo tanto, generalmente los primeros planos van a sonar algo más graves que los planos grabados en un plano más general. Entonces, para igualar un poco, lo que podemos hacer es aumentar algo de graves en los planos generales. Vamos a escuchar el primer plano de la chica. No tardaré en irme.
y vamos a escuchar a la chica en el plano general. Tal vez me estaba escondiendo. Como vemos, tiene más cuerpo los primeros planos, ¿no? Entonces vamos a aplicarle en el plano general un poquito de graves. Vamos a aplicarle otro paramétrico y vamos a subirle algo los graves alrededor de los 200 y pico, 300. Vamos a escuchar cómo nos quedaría. Tal vez me estaba escondiendo. Tal vez me estaba escondiendo. Vamos a seleccionar este trozo. Tal vez me estaba escondiendo. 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 Bueno, ahí le habríamos reforzado un pelín los graves a toda la pista de lo que es el plano general de la chica, ¿no? Y vamos a ponerlo también en el plano general del chico, aunque solo dice una palabra aquí al final, pero vamos a darle también un pelín de graves. Los 200 y pico. Qué noche. Bueno, vamos a dejarlo ahí. Ahora vamos a aplicarle una ligera compresión a cada pista. Vamos a ver, esta es el primer plano del chico. Vamos a coger el procesamiento dinámico y vamos a utilizar el preset de voz suave para reducir el rango dinámico y darle un poco más de sonoridad. Vamos a ver cómo nos quedaría ahí. Desapareciste una noche. Te fuiste y todavía no sé por qué. Bien, podríamos ahora compensarle subiéndolo 2 o 3 dB. Desapareciste una noche. Vamos a dejarlo ahí. Y vamos a aplicarle un compresor a cada una de las pistas. Lo que vamos a hacer, que bien podríamos haberlo hecho antes, para evitar posibles movimientos de los clips sin querer, bloquear todos estos clips en el tiempo para que no se nos muevan. Voy a seleccionar todos y ahora con botón derecho sobre uno les voy a decir que quiero bloquear en el tiempo. Ya me aparece este candado de tal forma que ya no podría mover el clip de un lado a otro, ¿no? Ahora vamos a importar los efectos de librería. Aquí los tenemos: ambiente, atmósfera, pasos, abro y vamos a ir vistiendo la secuencia. Vamos a empezar con los pasos de la camarera. Vamos a crear bueno, arrastro y ya crearé una nueva pista. Y aquí tengo los pasos. Vamos a ir recortando y posicionando los pasos donde tengan que ir. Vamos a ver. Solo necesito saber por qué desapareciste. Aquí empieza a andar. Vamos a hacer más grande. Y lo que vamos a recortar, porque no coincide la velocidad de los pasos con la imagen. Yo creo que con esto sobra, ya el resto los podemos borrar. Sí. Y vamos a buscar el momento en que empieza a andar la cámara.
Ahí podría dar ya un primer paso. Te vi. Ahí daría un segundo. Y ahí un tercero. Te vi. Te vi. Ahí lo tendríamos. Voy a borrar estos dos. Y vamos a ver ahora cuándo se va. Ahí ya daría el primer paso. Vamos a... seleccionándolos y con Alt voy a duplicar esos 3 pasos y vamos a llevárnoslos ahí. Bueno, ahí sobraría. Y ahora lo que vamos a hacer es ajustar los volúmenes. Para ello, lo que vamos a hacer es jugar con la envolvente de volumen, pero en lugar de la envolvente de clip, la envolvente de pista. Voy a abrir esta pestaña. Tenemos aquí la envolvente de volumen de pista y lo que vamos a hacer es un fundido aquí al principio que vaya de más flojo, de menos volumen a más volumen. Vamos a ver cómo nos quedaría. Desapareciste. Te vi. Ahí lo tendríamos bastante correcto. Te vi. Y vamos a hacer lo contrario en la vuelta. Vamos a... Ahí lo tendríamos. Vamos ahora a ver el ruido de platos cuando posiciona el plato en la mesa. Oh, me había dejado aquí el sonido para ver dónde caía, entonces vamos a sustituirlo. Vamos a ver el ruido del plato. Vamos a ponerlo en otra pista. Vamos a escuchar los ruidos que tenemos, que son varios. Ese no. Vamos a quedarnos con el segundo. Pues puede dar el pego. Y lo posicionamos más o menos ahí. Ahí podría estar. Entonces lo que vamos a hacer es ya quitar este, que no lo queremos. Gracias. Ahí tenemos otro. Gracias. Bueno, pero este como lo tenemos Gracias. ese sonido en directo que está con el gracias, vamos a dejarlo tal cual. Vamos a poner ahora el ambiente de bar. Vamos a darle aquí una nueva pista. Vamos a escucharlo. Y ahora te encuentro aquí. Este primer trozo que está muy fuerte lo voy a recortar un poco. Vamos a ponerlo por ahí y vamos a llevarlo al principio.
Desapareciste una noche. Vale, ahí lo tendríamos. Y por último vamos a poner esta atmósfera. Vamos a escucharla. Y vamos a poner ese chum final del principio por el final. Vamos a ver dónde podría irnos bien. Voy a mutearlo. Voy a aflojar esta pista. Te vi esa noche. Ahí, después de te vi esa noche, vamos a poner el chum. Te vi esa noche. Un pelín más adelante. Te vi esa noche. Y vamos a hacerle un fondido de entrada. Te vi esa noche. ¿Qué noche? Y ahí ya le ponemos uno de salida para ya cortar. ¿Qué noche? Vamos a recortar la atmósfera y el ambiente. Hasta ahí y ya tendríamos todos los efectos puestos. Ahora vamos a realizar la mezcla ya posicionando los volúmenes de cada pista a su nivel adecuado. Para eso podemos hacerlo desde aquí con este potenciómetro o podemos ir al mezclador y utilizar los faders. Voy a darle a play y voy a ir ajustando. Desapareciste una noche. Te fuiste y todavía no sé por qué. Tal vez me estaba escondiendo. Plano de- Tal vez me estaba escondiendo. ¿De qué? Y ahora te encuentro aquí, en otra ciudad, con un aspecto diferente. Solo necesito saber por qué desapareciste. Te vi. ¿Tu café? Voy a subirte un poco más a la camarera. Este vamos a bajarlo. Gracias. ¿Seguro que no quiere tomar nada? No, no tardaré en irme. Te vi esa noche. ¿Qué noche? Vamos a subir un poco más el qué noche. Sí. Y vamos a bajar un poco la atmósfera. Ah, no, esta no era. La atmósfera la teníamos aquí abajo. Sí. Te vi esa noche. ¿Qué noche? Ahí lo tendríamos. Voy a recortar la atmósfera que no la había recortado. Para llevar nuestra mezcla a Premiere tenemos que ir a multipistas y decirle exportar a Adobe Premiere Pro. Aquí podemos seleccionar si queremos exportar cada pista como raíz, que quiere decir que nos llevará a Premiere todas las pistas que tengamos en el multipistas de la Audition, o mezclar la sesión ya en un archivo estéreo, que es lo que vamos a hacer. Me pide dónde guardar el XML, pues voy a guardarlo en la carpeta que tengo todo lo de audio.
exportar. Y me pregunta qué proyecto quiero abrir. Sería este. Y ahora me dice dónde quiero guardar o dónde quiero posicionar esa mezcla de audio. Una nueva pista de audio o puedo usar cualquiera de las que tenía. Como lo que ya tengo de antes lo voy a borrar, pues le voy a decir que en el audio 1, aceptar, y ya la tendría ahí. Ahora tendría que eliminar. Bueno, primero desvincular. Y ahora eliminar todas las pistas de audio que no quiero. Y ya tendríamos aquí nuestro montaje con la mezcla de audio terminada. Desapareciste una noche. Te fuiste y todavía no sé por qué.